la song ke seng ribu elitum pudunun he la ke demokratik ada report bang sengi la ke mutai ke seng kopson ma ala nil yum tuliram rong hang ke hai pen kar julong ke alang litum Pijus Hajorika pen minister Pijus Hajorika pen la pen CM amethang pen amat la pen chief minister pen poisa ka chuwan si lai huya mi party ke seng pusi pula bangke la so party ke seng ke la ke APHLC a vote nang thak dun si APHLC fan pe rem si BJP pe hai nang po fan bang lo la ke alang litum ke hai un elo ka alang litum hai ta ing tung te alang litum BJP fan ke pe hai ji si la ke claim la tu ke hok alam la ke alang hai nang ji apot BJP pen se tai tum chelang se hai nang ji pula hai ke hai det po non BJP tum da hai lo he se talang litum kar bi tum han ke thang na claim un elo son thak si ilitum BJP fan si ka kachar chung si itum election chi pe hai ji pu ke BJP tum ta nang thok plot pre ji ke la ke hala tuma ning ke hang teng si claim nang ji BJP tum pula te mat lo tuliram rong hang kali tuliram rong hang ke la ka risim chotana tuliram rong hang la pen karbiang long ke do BJP tum ke la ke RSS bongo sena atum risim chotana lagi lapot non kopine claim ji pusita ilitum BJP long kachar chung pensi ilitum ke claim ji pu party tum thuke mo apor nang lepo halatum bang Omit Shah ko pima ke pu Himanto Biswa Sarma ko pima ke pu la ansi alang litum claim un charji la non tuliram rong hang tu mateng lo lake akapre ke thang da un elo lake sila alang litum la sengdet pe nalito party ma pine kisung loi na ni litum party bhan ke kisung ke ave lake ni litum party athe rat chini lake rat chini lo ke lage BJP a ro chodana pu bangado eta chini lo ke lage tuliram rong hang se ni ye 100% si BJP long ni tum along si kam na claim dun pulo kente ako 50 lakhs poisa piju sarir ka minister pen ta chuwan lo puta tuliram rong hang se ni ye lo kente lage la sini tum PHLC phan ge lage tang da sung si ni li tum ge BJP pen da poisa chu NA lage congress pen da poisa chu NA lage ako congress pen ni li tum thang da connection non ke avi ni li tum PHLC tum independent non ke